daamid ja härrad, poistrukud, teekordesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tere. Ning te kuulete, vaatate saadet numbriga 347, me isegi ei adresseeri seda olukorda. Jah, et ühte isikut siin ei ole. Seda ilmselgelt olukorda. Ta on lihtsalt siuke rõlge ülelaskja. Vähe sellest, et ta kogu aeg hilines, siis nüüd ta laseb lihtsalt tuimalt üle. Ühesõnaga, me ei räägi või me ei nimeta nimesid, aga te teate, kes on see juhtkaard. Kurikuulus püstiala koomik, kes pole veel ühtegi etendust annud. Jah, ehk siis eos juba igate pidi üle laske. Jah, see on, ma hakkan nagu mingit mustrid nägema siin. Jah, ma samas vaata, et keegi kirjutas meil ühes kommentaaris ka, et surma ähvardusi paljud on saanud. Et ma arvan, et võibolla... Äkki sellepärast ei tulki. Ja et ta saab liiga palju neid juba viimasel ajal. See on variant, see on variant. Aga vahepeal on asja juhtunud. Tegelikult. On küll, jah. Kohvik on politsei poolt ümber piiratud kalamaja seal. Fucking mem. Oi, blin. Jah. Vaatan, et siin on isegi... Kus juures tegelikult seal kunagi oli väga tore kohvik? Enne Elvist või? Enne seda kiilakat tüüpi. Aga nüüd ostis see mingi siuke rõve natsi maffia ostis selle koha ära ja siis nüüd on seal toimunud mingid mustad teod. One fact, Elvis Brower, härrasmees, kellest me, kellele sa praegu vihjasid, on kurikuulus kihlveapettur. Ah, no näed, ehk siis ongi siuke väike gangster. Kunagi mängis jalgpalli ja siis enda tiimi vastu võidas kihla. No jah. Ja siis meelega kaotas. Seda vist ei olnud kinnitatud, aga lihtsalt siuke olukord leids aset. Et, jube hull lugu. Tegelikult on nii palju veel, aga liigume, teeme need videomängu osad ära, siis vaba mikri juures saame naaseda, naasta kõikidele nendele huvitavatele, põnevatele radadele. Just. Võta sa esimene meil, ma saatsin sulle, siis ongi. No võtame, seksioon alle nõpib lugema. nii, tere, kes see kirjutas üldse? Sul on aru ka. Robert kirjutas, jah. Terele veel, ei saa üle ega ümber Forzast. Olen Forza lainel olnud juba mitmeid aastaid, alates oma esimese Xbox 360 ostust. Alustasin oma teekonda motosporti seeria kolmandast mängust ja sealt edasi ainult huvi selle seeria vastu kasvas. Seni kuni tuli välja esimene Horizon seeria mäng, ma olin väga vaimustuses Open World Forza mängust. Esimesed kaks Horizonit olid väga head just nende progressiooni poolest, sest sa alustad maast madalast ja sõidad oma teekuulsuseni välja. Horizon seeria mänge olen mänginud kuni neljanda osani, igat mängu kuskil 200-400 tundi, väga muljetavalt. Ja rits. No järelikult meeldib. Nüüd jõuame Horizon 5-ni, kuigi mulle see mäng väga meeldib ja pre-order sai ka kohe Premium Editioni näal soetatud, siis ma pean siiski pettuma. Olen mänginud 15 tundi, sest pole lihtsalt aega väga mängida olnud. Uus Forza, uus maailm ja väga ilus graafik on küll tore, aga see mäng muutub üsna kiiresti igavaks. Just Horizon 1 ja 2 maast madalas progressiooni puudumise tõttu. Sa oled juba alguses mingi ülim kuulsus ja ma sain üsna kiiresti mitmeid miljonid palju autosid ja festivali suurendamiseks punkte. See muutus väga kiiresti igavaks. Tekib tunne, et mäng ei liigu mitte millegi suunas, kui sul juba kõik olemas on. Ma saan küll aru, et nii on kergem inimestel, kes on võõrad selle seeria mängudega. Okei. Okay. Jah. Võib-olla on asi hoopis selles, et ma olen läbi põlenud Forza mängija, mis teie arvate Forza Horizon 5 progressioonist. PS mängin Xbox Series S-i peal. Kõike head ja palju edu, Robert. Aitäh. Ma arvan, et kui sa oled nagu kõike mänginud 200-400 tundi, ja, siis oled natukene oled sa kindlasti läbi põlenud. Ja, selles suhtes jah, et...
Ütleme niimoodi, mingis mõttes ma saan aru, miks ta seal miks talle võibolla see progressiooni osa ei meeldi, aga jah, pigem ongi see, nagu ta kirjas välja toob ka, et see on nagu mõeldud ikkagi kõigile, et kui sa ei ole varasemalt mänginud, siis ma arvan, et sa ei viitsiks seda progressiooni asja teha. Mm. Ma saan aga nii palju, mulle nagu pigem meeldib see, et ma ei ole igakord see sama, või noh, igakord mingi täiesti suvaline vend, kes nagu kohe ronib sellel nii-öelda karjääri redelil üles poole, vaid vahelduseks olengi mingi tüüp, kes on juba varasemalt natukene endale nime teinud ja siis nüüd jätkab selle laineharjal sõitmisega. Mhm. Kas mitte kolmandas juba ei olnud suht saarnane, et sa olid juba siuke tuntum? Seda me ei mäleta. Ei mäleta ka, aga minu meelest nagu oli. Ei tea. Ei tea, aga ei selles suhtes, et ega Forza 5 selles vaates nagu ikkagi halb mäng ei ole, et on hea mäng. Jah. Aga noh, üldises mõttes jah, ma võibolla saan aru, et kui sa oled ikkagi kõike 400 tundi mänginud, siis võibolla see viies juba on siuke... Kõik need 400 tundi. Kõik need 400 tundi. Mm-hmm. Aga ei, väga tubli selles suhtes, et kahju, et sulle Forza 5 ei meeldi, aga... Või noh, nagu see progressioon ei meeldi. Ja progressioon ei meeldi, ja. Aga soovitan sul ikkagi mängu lõpuni mängida. Mm-hmm. Sa võid, kui sa viitsid ja soovi on, sa võid meile kirjutada, kuidas sul Xbox Series S meeldib. Just. See oleks huvitavam, sest me, ma ei tea, meil vist kellegelil ei ole levelis seda. Ei ole, et siis pigem kirjuta sellest meile ka muljeid. Ma olen mõelnud, et kunagi tahaks S-iga omada. Tahaks küll, jah. Mingil veidral põhjusel mitte, et oleks vaja seda, aga noh, you know. Ütleme niimoodi, et nii-öelda kui välja vahetada S-i vastu, siis see nõuaks väga palju nagu investeerimist just mängude mõttes, kuna mul enamus mänge plaadi peal, et sellepärast see Series X ei võetud peamiselt. Jah, ma mõtlen ikka nagu kõrvale. Jaa. Aga see on see suvekodu konsol. No pigem ilma suvekoduta. No mul on teise tuppa. Ei, see on see, vaata, kuna sul on noh, vahepeal telekas hõivatud, eks? Yeah. Et siis sa ja Series S on monitorid. Ma ostan selle kõrreti vaata selle eraldi ekraani, mis see Series S-il on. Jaa, just. Mm-hmm. See, mis sa saatsid mulle selle tweedi. See üks päris hea. Mingi kõredi. Süles lihtsalt, paned sülle. Ja mingi juhtmed on taga reis kõredi. Aga ei, see on kõredi kaasas kantav. See on laptop. Sest sa saab brauser ikka seal kasutada. Ja klaviatuuri külge panna. Jaa, see on täitsa õige. Ja sa saad hiire klaviatuuriga mänge ka mängida. Boa! Liigume edasi. Eelmise saate kohta saatis Miili Andres. Nagu ikka. Tere level! Nagu aru saan, siis Battlefield 2042 on teie ja suuremas osas seda kogenud mängijate seas pigem läbikukkumine kui hea mäng. Isal on kaalunud seda ligi võtta, aga nüüd ei teagi. Kas uskuda teisi ja säästa raha või võtta riske proovida ära? Tekkis ka paar küsimust mängu kohta. Videoid vaadates tundub graafika kuidagi väga mage ja teised karakterid kahtlaselt väikesed. Kangesti jääb tunne, et vahemaad ja karakterite suurused on paigast ära. See ei oleks esimene kord Battlefieldil. Mm-hmm. Pean siin kohal silmas just seda, et ilma optilise sihikut on raske vaenlast märgata ja veel raskem lasta. Küsimus tekkis sellest, et isel on suht suur Battlefield 4 sõber. Ja veel ja seal mitmikmängus pole nagu märganud sellist mure, et vaenlane oleks liiga kaugel. Saab ilusti lasta kas või kõige algelisema relvaga ilma ühegi sihikuta. Lisaks sooviks teada, mida arvate nendest uutest kaardipõhistest tormidest ja sündmustest ning kuidas toimib see lendamisteema selle kostüümiga. Videotest jääb mulle, et see suht OP asi. Nii palju kui mina mängisin, siis ma ühtegi seda kaarti, või mitte kaarti tähendab, ühtegi tormi ja mingit sellest sündmust ei kogenud. Juhu siis ei õnnestunud peale sattuda selle kostüümiga, ma natuke sain lennata, see on tõesti nagu väga veider. Saad nagu sellega see kuradi tiibora kostüüm saad lennelda taevalatuses ringi, noh, mitte nagu mingi kuradi piiramatult, aga kuradi piisavalt mõnusalt laveerida sellega ja siis põhimõtteliselt mingi maandud niimoodi, et potsetad maha. Et seal ei ole nagu mingit sellest tagajärgi sellele, et sa põrutad mingi täie pasaga vastu maad. Jaa, okay. Ja see nagu tõmbad nagu natukene nokka üles, siis sa oled nagu ilusti maad. Mm-hmm. Ja see on nagu veits veider. See on tõesti kummaline. Mm-hmm.
Veel viimane küsimus, ehk siis kõige tähtsam, kas Battlefield 2042 on parem kui Battlefield 4? Ei. Tahtsin Andresele soovituse anda, et pigem kannata selle mängu ostmisega. Oota võibolla pool aastat, aasta. Jah, sest siis ta tuleb EA Playsse. Seda ka, aga lihtsalt sellepärast, et siis see mäng on enam vähem okei juba, loodetavasti. Vähemalt viie nagu põhjal sai seda järjeldust teha, et aastakene tuli anda nagu oodata sellel. Tahaks veel rääkida Battlefieldi mitmikmängust. Olete maininud eelnevat saadetes, et Battlefieldi tasub mängida enda skuadiga. Just selle mõttega, et keegi tavaliselt oma tööd ei tee, sulgudes meedikuti support. Siinkohal vaidleks natuke vastu, vähemalt Battlefield 4 hardcore serverites toimib suhteliselt hästi rühmatööga võõraste isikutega. Kui ikka kukkud ja meedik lähedal on, siis tavaliselt ikka elustatakse ja kui vaja kuule, siis seda saab. Ja samuti toimib ka laseriga märgistamine. Kui märgistad vaenlase masina ära, laseb keegi ka raketiga, mis lukustub laseri abil. Võibolla tuleb erinevus sellest, et tegemist on hardcore serveriga, tõenäoliselt, ja seal mängivad rohkem täiskasvanud kui 10-aastased netihiirud, kes ei mõista peale karjumise, sõimamise midagi muud. Aga see puhtalt minu isiklik arvamus Battlefieldi mitmikmängu kohta, ma arvan, Andres, et sa tabasid suhteliselt naelapea pihta sellega. See hardcore vennad on ikka sellised tõsisemad tüübid. Samas nelja puhul, kui ma nelja mängisin veidi onlineis, siis seal osades mängulaadides toimis see nagu meeskonnatöö palju paremini. Et sul anti ämmot ja sul anti nagu esmaabi seal. Aga näiteks viies on see juba siuke laiali valgunud teema, et seal pigem kuidas sul joppab. Aga noh, ma ei tea, selles suhtes ma vist ei ole seal väga hardcore serverites ka mänginud. Ma olen ka mingi suht arvu vist. Mingi korra nokkinud. Avaldaks ka enda arvumuse või täpsemalt emotsiooni kuuldes Rockstari vabandust. See oli koht, kus ma sügasin kukalt ja naerisin samal ajal. Äkki mõtekam oleks olla lihtsalt vait, mitte minna sama teed, mida tegi CD Projekt Cyberpunk 2077. Hakata ajama mingi jama, et nemad ei teadnud nendest vigadest, sulgudes ritsikat paluks. Ikka saab. Alati saab. Lisaks teeks väikese vahe kokkuvõtte. Oma plaanist ära kuulata teie kõik saated. Hetkeks siis ära kuulan umbes 160 podcasti ja erinevad filmiprojektid. Kui tuletada meelde, mida Ragnar kunagi ütles mu mõtte peale, siis tal on täielikult õigus saadete kvaliteedi suhtes, eriti just heli koha pealt. Mida kaugemal ma minevikus jõuan, seda hullem kvaliteet tuleb. Aga sellegi poolest on saated head ja humoorikad. Hetke kõige parem muutus on stuudioga seoses. Enam pole teil aken lahti või vähemalt ei ole tunne, et teete oma saadet otse tänaval. Samuti olen aru saanud, et Steni avalausest võib lugeda välja, kas tuleb humoorikas saade või rahulikum. Juhin siin kohal siis tähelepanu Steni energilisel häälele. Tõenäoliselt teha ikka juhtub siuke väsinum saade vahel. Jah, me oleme inimesed siiski. Jah, mäletan, et nende paremate mikritega oli ka see case, et kui me suvel kontoris saateid tegime, siis pidi ukse lahti hoidma, siis muidu suri ära sinna lihtsalt palavuse kätte. Ja siis tulid need kõredi, mingi ventumas kõredi mootorrattaga tervet tänava peeneks. Niimoodi, et meil isegi põrand värises. Ja siis oli see, et sa pidid külmiku välja tõmbama, et see sinna ei jääks sisse. Jaa, see ju peksis mikrofonidesse. Pani sinna igast värki. Lisaks veel enne lõppu Allanile oled viimastes saadetes maininud enda logopeedi traumat. Jagan sinuga seda sama mure. Ka endal on lapsepõlves jubedad kogemused selle inimesega, aeg see paistab ka silma mu kirjades, et mu eesti keel pole just kõige parem. Ei ole nii väga hullu midagi. Muidu saad oli ikka hea, jätkake ikka sama energiliselt ja sisu rohkelt, kuni praeguseni olete teinud. Tugevat tervist, Andres. Aitäh sulle ka. Aitäh sulle ka. Oh, pikad maukud kirjad. Just. Aga liigume edasi Discordi, sa võid selle esimese võtta. Tunisium siis kirjutas, et ma olen Allaniga nõus, ma ka ei oska Halo Multit mängida tagasi kooli. No võt siis. Ma arvan, et pigem on selles, et eks igal ühel on oma nii-öelda need multiplayerid, kus ta on parem ja halvem. Et kui Titanfall 2 mul läheb väga hästi, siis Halos nii hästi ei lähe. Nii on. ma ei oska samutada selle, ma olen igal pool hea. Okay, julgen vastu hoidust. Ai, Blinn. Millega? Mille seoses? Kus ma siit olen? Call of Duty. See on kõik siit. Seal ma olen kunagi varem olnud parem.
siis kui sa aktiivselt kogu aeg mängisid. Aktiivselt, jah. See viimalt oli, vaata, see suht tuli see Xboxi see muusium 20 aastat. Siis ma vaatasin, et Call of Duty Black Ops 2 oli mu kõige mängitum mäng läbi aegade. See oli siis 360 peale. 360 peale. Mm-hmm. Aga ma olen natuke One'i peal ka seda proovinud. Mm-hmm. Ja sinna arvestatakse tõenäoliselt ikka offline ka juurde, ma eeldan. Sest midagi ta ikka trackib, on ju. Aga põhiline on ju see, et vist isegi Black Ops 2 oli see, mis sai One X ju patchi. Jah. Ja siis vist 4K sai mängida. Ja Tarmo kirjutas, ma tegin esimese multimatsi, sain ühe tapmise 10 surma, sulgudes loodan, et see polnud bottide vastu ja kustutasin mängu ära. I'm too old for this shit. Kõige pikem elus püsimine oli reaalselt 20 sammu. Siis lasti kuskil kaugusest maha, aga tavaliselt käis kiiremini. Pluss on jänku mäng kõik ainult hüppavad. Eks siin on ja see pead teadma, mis sorti mänguga tegu on. Mm-hmm. Jätkuvalt ma ütlen, et minu ajaks on Halo multiplayer kogu aeg mingi täiesti teise vaibiga on, et see just see mingi pidev hüppamine ja kargamine, et see on veider. Mis teha? Elu on selline kord. Aga see ei tähenda seda, et ma üksik kampaaniat ei oota. Jaa. Ilmub juba üsna varsti. See on ju järgmisel nädalal saame, ei saa sellest rääkida. Järgmisel nädal tuleb saade. Kui me just ei salvesta seda niimoodi, et... 8. detsember on mis päev? Kolmapäev. Siis läheb keeruliseks. Siis läheb veits keeruliseks, jah. Aga ülejärmises saate saame kindlasti rääkida just. Sest. Rääkimata see ei jää. See on nagu kindel. Ma kontrollin korra natukene siit Facebookist üle, aga meil ei ole see midagi. Ei ole. Ja need olid kommentaarid. Aitäh. Jätke neid igale poole. Facebooki, YouTube'i ja muudesse kohtadesse nagu Discord, podcast@level1.ee. Kalama ja kohviku seinale. Kalama ja kohviku seinale. Minge. Sest me käime Steniga seal kogu aeg kohvi omas. Keegi võiks jätta kuskile mingi X kohta, kui olete sinna. Varro Facebooki seinale näiteks. Ja. Ei, Varrot peab jälgima, et sinna jätta. Ei taha seda. Ärge seda tehke. Ärge seda tehke. Igatahes mängud. Videomängud, jah. Ja, mida sa mänginud oled? Mina olen mänginud seda uut Pokemoni, uut vana Pokemoni. No nii. Suht suuresti pean sinuga nõustuma. Kas seal on sama versioon või? Brilliant Diamond. Brilliant Diamond, jah. Okei, see graafik osa, sellest mul on suva, selle ma nagu talun ära, aga just see, et põhimõtteliselt igal sammul on sul ainult mingi võitlus. Et sa ei saa isegi nagu kahte sammu teha, juba jälle mingi action käib, et see on veits intensiivne minu jaoks. Et noh, ma saan aru, et ta on nagu selle vana mängu peal tehtud ja seal oligi see nii, aga ajad on veits edasi läinud. Seda ta on. Ja noh, üleüldiselt that's about it, sest see on Pokemoni mäng, ta teeb seda sama, mida kõik teised Pokemoni mängud teinud. Ta on kuni mingi aja nõnda lõbus. Ja siis sealt edasi ei ole enam lõbus, läheb on installi. Kelle sa starteriks valisid? Selle kilpkonna. Turtviig või mis ta on. Turtviig vist, jah. Valisin selle, päris hea on. Ma võtsin pipluppi. See on pingviin. Mulle elukaaslane võtsis ka selle. Nice. Kaua sa mängisid seda? Mul on hetkel mängitud kuskil 3 tundi, nii et ma olen jõudsin just teise linna ja siis nii-öelda suundun sinna gymmi, seda gym leaderit maha võtma. Isegi vahepeal tegin selle asja ära, et installisin uuesti vanad Pokemonid, Shieldi ja siis selle Let's Go Pikachu, et saada 2 Pokemoni siis ka kätte. Õige, kuridi mingil lille väljal tuli just, mingi vanapar vastu. Oh, näe, võta siin Mew ja siis mõtlesin, okei, what? Mew ju vist peaks päris OP Pokemon olema. Ta oli mingi level 7 minu vast, et see siis vist väga mitte, aga ta on haruldan lihtsalt selles mõttes, et see on naljakas, et mingi suvalised, või noh, sul on Mew ja siis annad mingile suvalisele tatnakale, kes tuleb ja ütleb sulle tere, et okei, no palun väga. Kus juures hästi naljaks oli ju see, et Let's Go Pikachu, sa pidid selle fucking
pokebooli ostma, et miut saada, sest seda mängus vist niisama ei saanud. Vist küll, jah. Et mul on see palli ka muidu olemas, aga noh, nüüd seda nagu otseselt ei ole vaja. Nee. Kuigi nad oleks võinud teha see, selle... Kas see oli sammu lugeja või? Ei olnud. Ja, siis oli see vana kunagi selles. Mingitel olid need sammu lugejad ka kaasas. Ja, need mul olid see DS-i need... Kretina. Soul Silver ja mis nad olid? Jaa, jaa, Soul Silver ja see teine. Kuld. Cold Sun. Ja, et nendes oli jah see. Oi. Aga see pokeball, kui sa ühendasid selle telefonimänguga ära, siis ta püüdis sul automaatselt pokemone ja damn. Scrollis sul neid shit, nice. Kuredi, mis need on, pokestoppe. Kule, living in the future, no? Fucking hell. Päris tüüt oli see, kui sa kogu aeg taskus vibreeris. Ma mäletan, mille ma viimati Pokemon Go'd mängisin. Mängin iga päev. Ikka veel ma? Jah. Fuck. Fucking hell. See on tahe. See on pühendumus. See on pühendumus. See on totaalne pühendumus. Just. Ja oota, mõte, mis ma veel mängisin. Tarmoga mängisime, võtsime selle Monster Hunter Rise üle pika uuesti ette. Või noh, mitte üheks õhtuks selles suhtes, et siuke väike comeback üheks õhtuks. Et comeback track. Sooniku kostüüm kätte saada nii tegelasele kassile kui ka siis Tailsi rüü saada koerale. Mõtlen, ma peaks kõrile kurit läbi mängima. Soovitaks jätkuvalt. Väga hea mäng on. Hästi tore oli selles suhtes, et sul ongi nüüd mis ta oli, et kas oli koera või ei, kassi kostüümi kätte saamiseks sa pidid rõngaid tagaema 200 rõngast mingi paari minutiga kätte saamas ja said mingit lisanodi iga veel juurde. Kellele meeldiks lisanodi? Ja, üksi ei oleks seda teinud, aga kahekesi oli väga fun. Et jah, selles suhtes, et ei tore, et nad siukest crossover asja teevad. Et päris nagu naljaks oli vaadata, et Capcomi mängus sega asjad on. Seega. Kus juures isegi sooniku muusika on taustaks pandud samal ajal, kui sa seal kolja rapid ja need rõngeid püüad. Nice. Et see on hea. Ma usun, et sulle meeldiks. Okei. Miks sa seda arvad, et mulle meeldiks? Juu. Sulle ei meeldi siis sooniku. Rõve. Ja muidugi. Rahutselt enda mingi sooniku ajakirjade asjad kõik olemas. Öökapi peal. Ja padjapüür on ka soonikuma. See on see suur kuretima, see, mida sa saad kallistada. See plushi või kuidas need kutsutad. Ei, et see on see takimakura või? Takimakura, jah. Kaisupadi. Kaisupadi, jah. Kus tavalist on anime tüdrukud peal. Ja sul on soonik. Jah. Ja sul Pärtli pildiga see. Okei. Mis sa mängisid? Ma mängisin kaks asja läbi. Läbi? Läbi, jah. Ma olen märkinud siia Far Cry 6, aga täpsemalt ma mängisin seda esimest DLC-d, mis tuli vahepeal. See, kuidas see oli siis? Vaata, ma kohe otsin, mis selle kuridi fucking nimi on. Vaas koolon Insanity. Ühesõnaga, sa oled, ma eeldan selle põhjal, mida ma nägin, et sa oled... Vaasi mõistuses enne tema surma, vahetult enne tema surma, I guess. Okei. Okay. No, et no, see on nagu siuke väga suhteline, sest see on mingi siuke kuridi trippi shit nii-öelda. No see näed, seal vahepeal mingi kolmes kuridi... oli ju ka põhimõtteliselt mingi väga trippi shit. Ja, no sellepärast, et see tüüb tegi seeni. Aga jah, see on selline... sul on mingi pisike avatud kaart, sul keskel on see baas, on ju, kus sa saad mingid enda... asju lahti lukustada uusi relvi ja, ja osta ja mingi siukest värki ja siis seal baasis on üks suur uks, milles sa pead läbi saama, aga et sinna seda ust lahti teha, sa pead koguma kokku mingi kuritima selle ühe pussnoa kolm osa ja siis need kolm osa on nii-öelda kuskil kaardinurkades eraldi siukestes areenides ja siis põhimõtteliselt täiesti palju tulistamist. Kas ta on nagu survival siis või? Meid see on jah. Kui sa ära suured, siis su raha kaob, mis sa oled vahepeal ära kogunud ja siis kõik Call of Duty relvade värgid. Siis ma ei tea. Ma ei oska nagu
seda võrdlust tuua. Ma tegin selle ühe korra läbi. Okay. Siin läks mingi 2 tundi. Ja mul ei ole nagu sellest tunnet, et ma viitsiks tagasi minna. Mm-hmm. Aga seal on võimalik tagasi minna, et sa saadki vaadata, et, et sel korral kulus sul selleks põgenemiseks mingi tund 57 minutit, aga sa saad kiiremini teha, sul on võimalus sinna tervise kaart lahti teha, seal on erinevad mingid sellised shrineid, kus sa saad uusi relvi lahti lukustada. Mm-hmm. Mis point on lihtsalt see, et tuleb mingi lainetena tüüpi peale, siis tapad ära ja siis öeldakse, et jee, tubli. Eks siis ikka laine põhine mingi on see. No seal on sellised asju, jah. Aga see ei ole nagu ainult see. Mm-hmm. I guess. Ja mul on üks sellised väga oluline küsimus. No nii. Kas meil on seda vaja? Ei, seda mitte. See, ta oli veits lõbusam, kui oli viis üldiselt, kuus üldiselt. Nii hästi lausa. No jah, aga osaliselt on ta ka muidugi põhjustatud sellest, et see meenutus, kui tore oli 3 mängida, sest vaas oli seal. Lugu on selline, ma ei tea, noh, sõike kogu see pakett või kogu see 6 DLC-de idee on jõhker nostalgia onamine nii või naa, sest nad toovad sul tagasi 3., 4. ja 5. need villanid, mis noh, vaieldamatult on kõige intrigeerivamad osad nende mängude juures, sest nad on meeldejäävad ja karismaatilised tegelased oma vigadega ja no, nad tulevad toovad ju selle Blood Dragoniga remasteri mingil hetkel. Aga ma just tahtsin küsida, et kas see on juba väljas või vist ei ole. Aga nagu kui sa oled 3 mänginud, siis ei ole vajalik. Ta mingi natukene vist avab seda Vasi ja Sitra tausta, kas nad olid vend ja õde, aga samas seal on väike siuke incesti maik on manu ja siis mõtled okay. Cool, I guess. Good for you. Aga jah, ei viitsi nagu korduvalt seda läbi mängida, et ma ei leia, et see oleks nagu nii lõbus asi. Seal, ma ei tea, sa saad mingit kõridima kaste avastada, kus on raha sees ja okei okay. Ja ühesõnaga ei müünud mulle maha. Ei, selles võttes ütleme niimoodi, et ma tegelikult olen väga uhke, et ma üldse see aasta Far Cry 6 viitsisin läbi mängida. See on vist üle pika esimene Ubisofti mäng, mille ma läbi tegin. Mm-hmm. Et selles mõttes, et Ubisoft oskab vahel teha neid asju niimoodi, et sa mängiksid neid. Mm-hmm. Isegi kui see hea ei ole. Isegi kui see hea ei ole, jah. Aga eks see oleneb ka, et kui sa eelistad neid 3. Isiku asju rohkem, siis võibolla mängid Assassini läbi ja Divisioni. Ja. Kus juures ma sattusin, kui ma Ubisofti lainel korra oleme, siis ma sattusin nädalavahetusel seda Digital Foundry videot vaatama, kus nad rääkisid siis nii-öelda Ubisoftist. Ei, nendest Xbox 360 mängudest, mis sai nii-öelda selle backwards compatibility mingi toe vist, plus siis see, et nagu mis sinna juurde on tulnud ja pean ütlema, et esimene Assassin's Creed nägi nende screen, või selle resolution boosti ja FPS boostiga päris hea välja. Mm-hmm. Et olgugi, et ta on vist ju mingi nüüdseks mingi 15 aastat oma mängu, et nagu väga ilus nägi välja. Ei, vähem, mitte mingi 10 äkki või? Milline oota? Esimene, täiesti esimene Assassin's Creed. Assassin's Creed algas meil väga ammu. Väga ammu, jah. Vist käisin keskkoolis siis veel. Ma arvan. 2007. Oi jumal. No, siis oligi vist 12. klass oli. Kõva sõna. Mm-hmm. Ja siis teine asja, mille ma läbi mängisin täna Game Passi tekis selline mäng nagu Unpacking. Okei. Ja see nimi ütleb kõik ära. Oota, see mul vist ei ükspäev silma ka, et see ongi vist mingi lihtsalt
pakid asju lahti, jah. Ja see on, ma ei tea, nagu alguses tundus selline mõnus zen asi, mm-hmm. aga siis, mida lõpupoole, siis natukene muutus frustreerivaks see, et alati ei saa aru, mida sa lahti pakid. Mm-hmm. Ja siis sa vaatad seda asja, et kuhu pekki ma selle panema peaksin, sellepärast, et kui sul on mingid asjad vales kohas, siis nagu need toad vilguvad sul mm-hmm. seal kuridi menüüs ja siis ütleb, et enne ei ole see nagu nii-öelda missioon tehtud, kui sa paned selle õigesse kohta, siis vaatad nagu, tere, mis asjis on? Mm-hmm. Kumb panen selle? Aga ta on siis nagu aja peale või? Ei ole. Point on selles, et sa oled mingi, nii palju, seal on mingi hästi sõike lugu, mille sa võid seal taustalt ise nagu avastada. Mm-hmm. Sa oled mingi tšik, kes kolib hästi palju enda elu jooksul. Mm-hmm. Kolib, ma ei tea, ülikooli ja siis kolib mingi inimesega kokku ja siis läheb lahku ja siis kolib mm-hmm. uuesti kokku kellegagi ja siis lõpuks saavad lapse ja mingi sõike teema. Ja siis igakord pakid enda kuriti neid karpe lahti, vahel on sul toad täiesti tühjad, saad ise valida, kuhu sa asju paned, vahel on mingi osaliselt juba lahti pakitud asjad, et saad nagu pead nagu nende ümber laveerima. Mõnikord vähemalt minu puhul siis see tähendab seda, et tekivad mingis üksid napakad situatsioonid, kus on mingid topid rämpsu suvalistesse kohtadesse lihtsalt, et saaks asja tehtud. Aga üldiselt on ta sõike okei. Sokkide eraldi pakkimine muutub jõle tüütuks. Mingi paned üks aaval neid kõrreidima rulli keeretud sokke sahtlisse. Aga see on päris ilus ka tüütu. Jaa, on küll, jah. Aga... Tavaliselt teid niimoodi lihtsalt. Minge. Mm-hmm. Aga... Saab teile jalaga kiinni. Aga jah, muidu on sõike okei, õiges. Mhm. No kuna sa sellest otseselt ei maksnud, küll kaudselt, aga siis... Mm-hmm. siis... Jaa, maksma ei viitsiks hakata, see oli mingi 2-3 tunni teema. Mm-hmm. Vaatame palju siis tiimis. Järjekordne hea lühike vahepala. Mm-hmm. Lühike vahepala on ta kindlasti. Unpacking tiimis on meil 20 eurtsi. What the fuck? Hui! See mäng ei ole seda väärt. Päris krõbe hind. 20 eurot see mäng ei ole väärt. Mm-hmm. See, ma ei tea. Ei. Tore, aga ei. Mm-hmm. Aga jah, ma lähtusin asjade lahti pakkimisel sellest, et kuidas mina asju lahti pakkiks. Mm-hmm. Ehk siis kiirelt, võimalikult kiirelt paned asjad ära, et saaks nagu lahtepakkimisega ühele poole, küll siis kunagi tulevikus vaatab edasi. Mm-hmm. Siis olidki mängid, ma ei tea, mingid kingad riiulis, mingi ühtepidi ja teine teistpidi, või siis olid nagu oma vahel nagu suhteliselt lahuse värki. See on okei, okay, ma vaatan praegu neid screenshot, aga see on siuke veits pikselgraafika, jah. Mm-hmm. Aga seal saad, ma ei teadki, et sa saad Gamecube'i tööle panna, ma nägin ühte videot. Hmm. See on, jah, see on konsool, sa oled gamer, tuleb välja. Mm-hmm. See on igas kohas on konsoolid. Ja ma vaatan, et isegi vana arvuti on sinna. Sinu elukaas on ka gamer vist. Mm-hmm. Aga jah, vahel osad asjad on nagu sellised veidred ja tüütud. Mm-hmm. Saad achievementi sellest, kui sa paned röstri vanni näiteks. See on naljakas. See on siis ühesõnaga, see viitab ikkagi sellele, et miks sa ära kolid, ehk siis sa... tapad oma elukaaslase rösteriga ära, kui ta tuši all on. Ei seda mitte. Aga jah. Siuke tore ajaviitamäng. Ei ole väärt 20 eurtsi, aga kui Game Pass olemas, siis why not? Vahepeal mainin, et Unpackingule saab ka original soundtrack osta küpsi eest. What the fuck, see muss ei ole üldse nii hea. Plus, kui sa nagu liiga pikalt möllad seal, siis muss vahepeal jääb seisma ja sa oled nagu vaikuses pakid lahti. Kes teeb seda? Psühopaat sa peaksid olema, et kuridi vaikuses asju lahti pakida. Anyway, need olid mängud sel nädalal. On selge. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTubes on selline kena tore nupuke nagu join sellele. Vajutada saade toetada meid ja meie tegemisi ligipääsu mustale saatele, mille uusima episoodi ma panin täna enne salvestamist just ülesse. Sellele nupule on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Üru
ja Rein, aitäh teile. Aitäh. Ning aitäh Henrile, kes jätkuvalt teeb meile YouTube'is sisukordi. Level1.ee, sealt võite leida lõpuks ometi minu muljed Forza Horizon 5 kohta kirjalikus vormis. Ja youtube.com/level1.ee muidugi selle podcasti videoversioon. Ja ära hakka lubama. Ja muud asjad, vanad asjad. Vaadake kõik muid asju. Ja siis veel ka mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. Lubamata on korra kuupäevad ette. Ja 3. detsembril ilmuvad sellised mängud nagu Chorus, PC, PlayStationid, Xboxid, Stadia, Switchi peal Peak Brain Academy ning Xboxidel Grim Dawn Definitive Edition. 3. detsember. 4. detsembril ilmub PC peal Ikarus. 7. detsembril ilmub White Shadows PC, PlayStation 5 ja Xbox Series XS ning Final Fantasy 14 Endwalker PC ja PlayStationid. Ja PC peal Thunder Tier 1 ning samuti PC ja ka PlayStationite peal Heavenly Bodies. Heavenly Bodies. Kus juures mul siia maani on veits nagu aru saamatuks, et miks Final Fantasy 14 võiks ka Xboxil olla? See on hea küsimus. Diilid tõenäoliselt. Rääkides Xboxist, siis 8. detsembril, nagu enne mainitud, Halo Infinite, Xbox One, Xbox Series X ja S ning ka PC. See on siis nii-öelda ametlik release mängul, kus sinna jõuab siis üksikmängu kampaania. Just. Ja loodetavasti uuendatakse ka siis seda multiplayerit, sest ei saa valida mängulaade siiski. Ei saa? Ei saa. Okei. Okay. Olgu see öeldud. Ja 9. detsembril Breakwater Steam Early Access PC peal ning Monster Rancher 1 ja 2 DX PC Switch iOS. Need on mängud, mis vahepeal ilmus. Hakkab veits lahjaks. Jah, õnneks ei pea enam midagi ootama nii kuni. No ütleme, et päris mitu aastat tegelikult vaadates enda backlogis ei peaks päris mitu aastat midagi ootama. Või mis sa arvad? Jah, nii on. Vahepeal ootab, millal see oli. Kontrollime üle. The Game Awards. Kas juba oli ära? Ei ole, see on ka mingi 8. või 6. või 7. detsember. Meil ei ole vaja seda. 9. vabandust. Või 10. või mis iganes. Millalgi ta on? Oleneb siis mis iganes ajad soonist olete. 9. vist on USA siis. Okay. Aga Jeff Keighley õrritab muidugi enda suurt reklaamisaadet, sellepärast, et auhinna showna on see suhteliselt rämps, kuna auhindu kasutatakse pissipausi nii-öelda tegemiseks. Et parima selle võitis see mäng, parima selle võitis see mäng, parima selle võitis see mäng. Nii, ja nüüd World Premiere. Ja siis on mingi siis on... 2 kuud vana treiler. Rääkides treileritus, siis Jeff Keighley väidab, et üks World Premiere, mis sinna saates jõuab, on asi, mille kallal on ta koos arendajatega töötanud 2,5 aastat. Mulle meeldib see, et ta nagu ikka kõridi poetas sinna sisse, et mina koos nende arendajatega olen töötanud selle nimel, et The Game Awardsil saaks näidata seda treilerit. See on, ma ei tea, see minu jaoks on juba viimased aastat nagu kogu aeg lihtsalt on see, et ta nagu mina. See on ritspund, see jõhker kõrredi ego onamine. Et nagu Jeff Keighley meil ei ole sind vaja enam. Rahuname nüüd maha, chill the fuck out. Miks mitte öelda lihtsalt meie, nagu be humble. Eat a slice of humble fucking pie. Mina tegin! See on kõik täna mulle. Mul on väga hea meel tutustada teile showd, mille ma täna siin kokku panin. Mina ainult. Mina. Ja. Mina. Kaamera taga. Mina. Mina. mina tegin. Ja siis natukene, no mina aitsin ka natukene.
Jaa. Rääkisime siin vahepeal Xbox Series S-ist väidetavalt. Musta reede. Kõige populaarsem konsool. Ei üllata üldse. Mm-hmm. Sest tal juba tavahind on piisavalt ahvatlev, et ma ei tea, ma kujutan ette, et ilmselt mingi 50 eurot sekki sai alla sealt. Ei tea. Kuna ma nagu igal pool ei vaadanud aktiivselt ka, mis asju oli. Ja isegi ei osanud vaadata, et Series S-i võiks olla mingi sooduk, aga ei, aga tore. See tähendab seda, et on Xboxi mängijate arv ka jõudsalt tõusmas siis. Jah. Mitte, et vist peaks ikka nii või naa nagu kõige edukam konsool olema neil. Samalt isegi Xbox 360-st või? Vähemalt nagu alguse mõttes. Alguse mõttes küll. One'ist kindlasti kõvem. No, kuule, One'i jaoks oli ainult see. Ei, One'i jaoks on pigem. Plus on roheline. Mm. Nagu Xbox. Mm. Või no, nagu nende teema. TV. TV, jah. Yeah. Phil Spencer on ka varasemalt öelnud, et ta eeldab, et Series S müüb rohkem kui X lõppkokkuvõttes. Jah, sest hind. Ja for the casuals. Mm-hmm. Ja olgem ausad, nagu nad ise kunagi reklaamisid, siis Series X ongi pigem nagu nendele, kes tahavad seda kõige kõvemat kogemus saada. Mm-hmm. Ja plaate mängida, nagu meie. Just. Okay. Boomeritele. Mm-hmm. Boomeritele. Inimestele, kes ei suuda minevikust lahti lasta. Mm-hmm. Rääkides inimestest, kes ei suuda lahti lasta. Cyberpunk 2077 CD Projekti president ütles, et tulevikus ta on suhteliselt kindel, et see juhtub. Et inimesed peavad Cyberpunki väga heaks mänguks. Sa oled reaktsioonidega jumal umbes, see on pigem. Mõlemat on see. Oota. Kas nüüd koos saab panna? Ei, noh. Ja selles suhtes, et teku mäng hõpad korda. Jah, sinna läheb vist veits veel aega. Mm-hmm. Natuke lugesin ka eile mingit Redditit ja kõik venad on ikka nagu what the fuck, siin vahepeal oli Steamis sai see portsu positiivseid arvustusi. Uh-huh. Ja siis kõik olid nagu mida fuck ja kuidas. Ma arvan, et Eestis ilmselt müüs musta reede puhul müüs Cyberpunk päris hästi, sest oli kohalikus jaeketis oli üsna võileva raha eest. Ja see oli, mis ta oli mingi 30? Kümps. Ai, kümps oli? Uh-huh. Ah, jah, 30 oli ta digitaalsena. Just. Jah. 30 eest ei oleks ostnud. Mm. Kümps on täitsa okei. Okay. Mm-hmm. Kümps eest on mängu küll. Seal on ju see kordi ja füüsilised asjad ka kaasas. Klipsud ja kaart ja... Türi, ma magasin maha selle. Aga sul füüsilist? Mul ei ole, ma olen ainult digitaalne. Okei. Okay. Igatahes, CD Projekti president Adam Kaczynski ütles, et... keringuga möödelest... Mm-hmm. Usume, et pikemas perspektiivis teatakse Cyberpunk 2077 väga hea mänguna ja nagu meie teisidki mängud, müüakse seda aastaid. Eriti kuna riistvara muutub aja jooksul võimsamaks ja me muudame mängu pidevalt paremaks. Julged sõnad. Jah, julged sõnad tõesti. Aga nagu... Paremaks see mäng võib minna kas seda, et inimesed mäletavad seda kui ülimalt head mängu, ma siiralt kahtlen. No ma eeldan, et need positiivsed arvustused Steamis tulevad neilt, kes nagu ei ole seda... hype treenima ka väga elgind. Mm-hmm. Ja siis nad lihtsalt vaatavad, see tundub huvitav. Ja siis mm-hmm. mängivad seda vaatavad, täitsa päris äge märul. Mm-hmm. Ja siis neil ei ole katki lihtsalt. See pidi rollika saama. No, aga nad ei tea seda. Mm-hmm. See on märgitud ka niikuri, Steamis on rastus märgitud kui kuri action adventure midagi siukest. Ilmselt küll, jah. Vaatame kohe. Aga ma ei usu, et seal mingi rollikat on. Kui kandideerib ju Game Awardsil rollimängude kategoorus. Mm-hmm. Mida fucki. Valikud. Mm-hmm. Nii, vaatame. Very positive recent reviews, all reviews mostly positive. Mm. What the fuck? Praegu on ta 30 eurtsis tiimis.
ja ma ütleks selle peale, et kui sul ikkagi üsna uus mäng väga kiirelt kukkus hinnas ja nagu koristati siiski PlayStationi poest ära ja ja ma arvan, et edasimüüjad väga ei tahtnud ka endale neid füüsilisi koopeid enam sisse võtta, et siis ma arvan, et see ikkagi näitab, et võibolla ei ole päris hea mäng siiski. Ja võibolla, aga kurat ei tea, no, kui sa oled kivi jälle elanud, siis see siis on nagu okei vist. See on täpselt see, et kui sa Delfi uudisi loes, sa ei tea, et mis Eestis toimub. Mis on võibolla ka natukene okei. Ja, võibolla isegi rohkem kui natukene. Ja, mul kahjuks Twitter vahepeal valgustab, mis ja. Eestis toimub ja see on valus. Ma käin tööl. No see, jah, sinu töö ongi need uudiste tastumine. Jah, oi blin. Rääkides asjadest, mis siin lähitulevikus toimavad. Neljandal detsembril saab otsa Fortnite Chapter 2. Okei. Mis chapter 2 endast? Kas see on nüüd siis nii-öelda, oota see season, mitte season vaid... Mitte season, aga chapter. Chapter 2 algas siis, kui see kui mingi kaks päeva oli mingi kuridi must auk lihtsalt Fortnite. Okei. Okay. Et siis, kui see korra maha tõmmata, siis see uus, kus see kala said püüda, see okei, okay, okei. Okay. Siis nüüd tõmmasid uue kaardi nii-öelda, veits. Ehk siis siuka asi on ees ootamas. Ma pole see hooaeg üldse mänginud väga. Veits piinlik on. Pisar. Kurb. Väga. Aga tore mäng on tegelikult. Mm. Peaks enne chapteri lõppu paar tundi sisse panema veel. Mm-hmm. Ja siis avastad ennast mustas augus. Kümneid tunde. Mul on niigi, ma ei tea, mingi 40 tundi äkki või? Selle aastal seoses selle avastusega, et oi, actually cool. Oot, sa mängisid PlayStation 5 peal seda? Yeah. Kas seal see haptic triggeri asja oli ka või olnud? Mäletab vist natukene, kuigi ma ei ole päris kindel. Ma ei pea teana. Aga rääkides PlayStationist, siis eelmisel nädalal meil ei mainimata muidugi see Diablo, või mitte Diablo, aga Activision Blizzardiga seoses, et kõik suured kompaniid ütlesid ka, et oh, fix your shit või nagu meie tõmbame nahad. Mis mõttes? No, et väga piinlik on, et ei taha sukast inimestega koostööd teha, kes ei suuda hakkama saada. Aga naljakas kurvas mõttes on see sellepärast, et pisut peale seda tuli mingi kohtuasi välja, kus PlayStation kajuti kohtasse soolise diskrimineerimise ja ahistamise tõttu. No nii. Mm-hmm. Hakkab tulema. Mm-hmm. Kus meil siin on a former Sony Interactive Entertainment employee suing the company for alleged gender discrimination, harassment and wrongful termination. Mm-hmm. Vaatsin, et isegi see Xboxi tüüb... Väidetavalt vallandati natuke peale seda, kui ta kaebas selle kohta, et teda soo tõttu nagu eirati nii-öelda sellel promotion redelil. Mm-hmm. Okei. Okay. See on kurb. Mm-hmm. Eks näis, mis sellest saab? Phil Spencer vist vahepeal võttis ka üsna tuliselt sõna nendel teemadele. Ei võtnud. Mäletan midagi selle Bobby Kotiku kohta. Jah, see oligi, ma mõtlen, et kõik need kolm PlayStation, Jim Ryan, Phil Spencer ja siis Doug Bowser kõik ütles, et jou. Lappa kotta. Kotik. Mis toims? Kotik. Lappa kotta. Mm-hmm. Jah. Siuksed lood. Eelmine kord vist ei olnud päris täpselt veel need väljas. Golden Joystick Awards 2021 võitid. See oli juba ära või? Jah, see oli ära, jah. Igatahes võitid on esimene nii-öelda aasta mäng on selgunud. Golden Joystick Award Winners 2021. Parim lugu Life is Strange True Colors. Võibolla ei ole mänginud. Parim multiplayer mäng, It Takes Two, mis on Vader. See on nagu sõike, seda on natuke imelik toppida multiplayeri kategooriasse. No ta
see on siit koop. Seal oleks nagu vähe eraldi kategooriat juba. Igatahes. Parim audio Resident Evil Village. Best visual design Ratchet & Clank Drift Apart. Okay. Parim, mis ta on, mängulaiendus Ghost of Tsushima Iki Island Expansion. Parim mobiilimäng League of Legends Wild Rift. I don't know what that is. Parim riistvara mängimiseks PlayStation 5. Parim indimäng Death Store. Peaks mängima seda. Aasta studio Capcom, sest Resident Evil Village, Monster Hunter Rise, rohkem polegi vaja. Best performer Maggie Robertson, Lady Dimitrescuna. See on aus. Breakthrough Award Housemarque. Parim mänguga Moon Final Fantasy 14. Still Playing Award Final Fantasy 14. Parim PC mäng Hitman 3. Parim Nintendo mäng Metroid Dread. Parim Xboxi mäng Psychonauts 2. Ja parim PlayStationi mäng Resident Evil Village. Enim tahetud... See tekitab küsimusi väidi. Enim tahetud mäng Elden Ring. Critics Choice Award Deathloop. Ja Ultimate Hardware of All Time PC. Ultimate Game of the Year Resident Evil Village. Eks siis aasta mäng. Ja Ultimate Game of All Time kõige aegade parim mäng Dark Souls. Okei. Okay. Ma ei oska midagi öelda. Ei mind nagu hämmastas see, et PlayStationil endal tuli ka päris mitu head eksklusiivi. Parim PlayStationi mäng, jaa, mis seal oli, Ratchet & Clank tuli, Returnal tuli, Kena, Bridge of, aga seal PlayStation, seal PC peal ka. Aga siis see ju see remaster ka, see noh, Soulsi eelne mäng, Demon's Souls. Demon's Souls oli eelmisel aastal, see oli launchi mäng. Vaatame, PS5 Games 2021, ma peaks nagu teadma, aga mul ei ole kõhu vähe praegu päe torkamas. Väga ei oldki nagu nii palju neid eksklusiive. No, anyway, Returnal oleks võinud vabalt aga, olla. Returnal ja Resident Clank mõlemad on nagu sellised väga kõvad. Sest Resident Evil Village on siiski multiplatform mäng. Võibolla... Aga samas ei, see oli ju kuridi puhtult hääletuse põhjal. Mõnest mõtlesin, et kas sa saad panna parimaks mänguks midagi, mis ei ole üheski kategoorias varem võitnud seal. Nii-öelda, et see ei ole ühegi mingi platformi parim mäng. Aga teoorias saaks küll parem viski muu. No jah. Aga jah, palju on Resident Evil Village. Sa oled teinud eduka... Sa oled teinud eduka esinemise. Järgmine siis suurem auhinnatseremoonia 9. või 10. olenevalt siis ajatsoonist vist. The Game Awards, kus Resident Evil Village samuti on üks nominentidest parima mängutiitli veel. Aga võidab Fortnite. Ei, seal oli 6 tükki. Me rääksime eelmisel saates. Oli eelmine saade. Vist oli. Resident Evil Village, Metroid Dread, It Takes Two... Ja kolm, Deathloop oli, Ratchet & Clank oli. Kas Cyberpunk oli ka seal samas potis? Ei, Cyberpunk ei olnud parima mängu tiitli peal. Üks on puudu, mis ma ütlesin juba, It Takes Two, Metroid Dread, Psychonauts 2 vist oli viimane või? Väga huvitav. Seal oligi see teema, et iga studio, või mitte iga studio, iga suur platformi haldaja sai ühe ja siis natukene veel tilutati peale sinna. On ja seal on Nintendo, Metroid Dread, Xboxil on see Psychonauts, siis PlayStation ja Ratchet & Clank. Aga jah, et eks näis, mis seal toimub. Kuigi Who Gives a Fuck, see nii kui nii ei ole oluline. Jah. Fuck the Game Awards. Üsna. Selles suhtes, et see on juba minu silmis nagu juba nii kaugel, et see ei pääri isegi mitte kuidagi pidi nagu mainimist. Mäletan heldimusega neid aastaid, kui see need siis, kui reklaamid olid sellised, et seal oli mingi suur
habemäe, mis selle kordi Razeriga vaata, mingi suur tüüp lihtsalt oli selles kostüümis, käis ringi, sest nüüd tegid mingit skitte selles, see oli nii cringe. Kas Game of Warsil oli see Doom 2016 teema ka, kus see, mis see nüüd oli see tüüp, ühesõnaga mängis Rip and Tear'i lugu, Mick Gordon. Ai, me võib olla? Minu meest oli tal seal nagu live show isegi seal. See on võimalik. Et hildimusega, vaatan neid aegu, kui seal isegi veel midagi toimus. Jah, ei tea, mulle lihtsalt mida, see on nõme kui Jeff Keighley tuleb Twitteris ütleb ja et oh my god, The Game Awards on varsti kohal ja siis on esimese sina millised kuulsid te näha tahate, keda te esinemist tahate näha, nagu tere, küsib mult auhindade kohta, et kes on kuridi parima mängutiitli väärin ei, mis kuridi fucking kuulsid, lapak kotte vaata Twitteris, kui sa teine kord kommenteerid tema neid postitusi, siis selles suhtes ma lihtsalt saan nagu mingi migreeni hoo, lihtsalt selle Jeffi nendest tweetides, see on nagu halb palul nõpeta ära jah aegalt rollin jah Aga need on tore lugeda, kuidas sa paned tolle puid alla ja sealt toob see riitsika heliant vastu Jeff ei oska kunagi, midagi vastata kunagi vastas mingi asja peale, aga selga loil minu mõist anyhow, need olid uudised sel nädalal selge, külastage meid jälle külastage meid jälle ja uudistega mitte midagi toimu ühesõnaga Aasta lõpp on kõigil on juba suht suva. Suhteliselt poogen. Juulud on tulemas. Jah. Kas sa eelmise nädala olulisemat uudist lugesid, kuulisid? Ei. Et stripper Justin on certified asshole. Ah, sa mõtled naise peksja või? Jah. Jah, jah. Seda ma nägin, jah. Päris ritse. Ma ei tea, selles suhtes, et minu mõttes see tüüp on kogu aeg jobi välja paistnud. Jah. No, aga nüüd on... nüüd on tempel pandud nüüd peale. Nüüd on tempel pandud, jah. See on ikka päris retse ja mõtled, see on sükka kõrdi... Sükka huvitav trajektor, et vend tuleb Eestisse. Mingi suvaline Austraalia tüüp tuleb Eestisse, kui ta on lennukiga maandunud, siis ta on Insta kuulus. Sellepärast, et mingid perekooli tüübid elavad kaasa sellele armastusloole, mis mingi TikTokis toimub. Ja siis nagu siuke vaikselt tuleb kõik siia niimoodi kogu aeg maandu. Kogu aeg läheb alla mägeasi. Ja seda küll. Lennuk lihtsalt ligineb maal. Kas ta oli juuksur ka või? Ta vahepeal oli juuksur ka, jah. Kas sina mitte? Mina käisin tema juures... Kas mõnetan õhtulehes või kuskil oli see videoklipp isegi? Jah, mina käisin tema juures juukseda ikkamas. Kas ta sulle endis ka peksa pärast? Siis ta oli selline upbeat clone, nagu ta ikka on. Selline hyper tüüp. No jah. Kõige kohutavamini... Ei lõiganud kõige halvemini minu enda juuksele kohaselt. Ja siis läks vähemalt hästi. Jah, selles suhtes küll. Seal pakuti jalgsi ka. Mingid shotti pakuti. Päris hea shot oli. Ma alatan. Võibolla siin lihtsalt uimastati ära, et sa pärast saatsid kurat päris hea soeng. Jah. Ma oleks enda päikseprillid peaaegu sinna unustanud. Aga noh, nali seisneb selles, et ma kaasin need päikseprillid hiljem mängutööle ära, nii et rip. Noh. Rip ma head päikseprillid. Elu on ikka seiklus. Aga jah, ärge olge jobid on selle loo moraal. See ei olnud tänane sponsor. City View Day. Aga siin ei ole öeldud, milline City. Me jõub tagasi musta saate juurde. Te peate vaatama musta saadet, et saad aru, millest me rääksime just. See on päris hea reklaami trikk. Te peate vaatama seda. Sellega vist on kõik asi öeldud. Kas see oli vabamikri teema? See oli põhimõtteliselt vabamikri teema. Ah jah, Justin tõmbas ju Eestist nahad. Ja siis tüüp nagu võttis isegi mikrolain ahju kaasa.
nagu ta lendas Eestist Austraaliasse tagasi. Ei, ma ei tea, kas ta otse lendumist ei ole. Lendas Lissaboni, I guess. Ma otsin selle ülesse. Aga ta ei jätnud jah, isegi mikrolaine ahju kui. Päris huvitav. Mhm. Ma mõtlen, kuidas ta lennukisse sellega sai. Ma ei tea. Triinu Leis jõudis täna peidupaigast koju. Kodu oli alles, härra oli kõik oma asjad kaasa pakkinud. Kaasa arvatud mikrolain ahju. Ainukes eseme, mis oli abielu jooksul tema poolt soetatud. Nad olid abielus lausa. Sellist tepslist välja tõmmatud ja minemidud. Jaa, nad olid nagu reedi tüüp jõudis Eestisse eelmisel aastal 20. detsembril. Minu sünnipäeval, palju õnne mulle. Milline kink. Fantastiline kink lihtsalt. Ja siis järgmisel päeval nad juba põhimõtteliselt ma ei saa, mitte ei registreerinud, aga nagu panid kirja enda soovi, et soovivad abielluda. Mm-hmm. Sest see on mingi case on, et sa pead mingi kuu aega ootama, mingi siukest, ma ei tea. Mm-hmm. Mingi ootamisperiood on igates siis jaanuaris abiellusid. 21. jaanuar. Mhm. Vot suuke värk. Eestis on nii-öelda kuulsuste maastik on päris omamoodi. Kui on kusjuures fuck, ma ei rääkinud sulle, ma alustasin no Tiger King 2, season 2 vaatamist. Ma vaatasin ära selle. Kogu seasoni või? Jaa, aga seal on mingi 5 episoodi, nii see on nagu lühem kui eelne. Okei. Okay. Kaugule see jõudsid? Esimese osa lõppu. Okei. Okay. See, ütleme niimoodi, et see oli vaimu päris korralikult nüristav, et see nagu ei olnud kohat isegi enam mitte naljakas, vaid see oli nagu väga kurb. Mm-hmm. Just see, et rääkis selle, mis ta oli Joe Exoticu, sellest nii-öelda eelnevast elust ja kuidas need tüübid seal käisid mingid kampaaniat tegemas, et ta sealt vangist välja saaks. Ja mm-hmm. See, täiesti kohutav. Ja see läheb ainult hullemaks. Okei, okay. Nagu aga kas see on nagu naljakad ka midagi on või? Ei. Sest see nagu esimene hooaeg oli nagu vähemalt naljakas, aga see teine hooaeg on nagu nii kurb. Esimese hooaja lõpuks sa said aru, et tegelikult on see kõik väga kurb, mis seal toimub. Uh-huh. Ja siis nüüd lihtsalt jätkab selle lainega. Uh-huh. See... Ta on natuke kaootilisem, ma arvan, et see hooaja küpatakse hästi palju nagu teemale. Mm-hmm. Ja nagu veits nagu siukalt ootamatult ka, mm-hmm. et seda struktuuri või nagu siukast loogilist struktuuri, et mingi struktuur on nagu siukast nagu loomulikult voolavat loogilist struktuuri väga vist ei leia. Ei, siis põhiline on see, et vaata, kes iganes see, vaata, kelle need trusikud peas on, see nohka mõts kuldketiga võldi seal. See, kes selle põhimõtteliselt selle looma ja üle võttis Joe. Trussikud peas. Jeff Lowe. Ja, see on nagu ka mingi lihtsalt ongi... See on mingi rets kaak on lihtsalt... Jõhker tolgus lihtsalt. Nagu kõige suurem tolgus, kes üldse annab olla. Ja, et mulle tundub, et selle venna must nimekirja on nagu palju pikem kui selle Joe Exotic. Seal vist ole ühtegi võitud selles sarjas. Ei ole küll. Vähemalt nagu nendest suurtest tegijatest. Mhm. Oh jah. Kas sa oled ka Joe Exoticule kirja saatnud? Oi, Blin. Selle noodiga pares lõpetada täna. Ja. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Kas me saaks, oota, me ei saa vist seda nii. Joe Exoticu lugu ka panna, siis läheb YouTube'i kohe. Ja see läheb tõenäoliselt kopisse. Kahju. Ja. Ärge kuulake seda ise seisvalt. Country vibes. Yeah. Ciao. Ciao.